Pamiarsa, pinaka pangupaya nambakin panglimbakan COVID-19, krama sane rauh ka Pasar Badung Kota Denpasar kasemprot disinfektan ritatkala jagi ngranjing ring genah ngambil karcis parkir. Kapanggih pangunjung sane makta palinggihan sakadi sepeda motor miwah mobil ritatkala jagi ngambil karcis parkir ring Pasar Badung mangda ngandeg jebos antuk kalaksanayang panyemprotan disinfektan. Majeng krama sane makta motor sadurung ngambil karcis parkir, kasemprot disinfektan riin. Majeng krama sane makta mobil sasampun ngambil karcis parkir, mangda tedun raris kasemprot disinfektan olih petugas Wiedin Staf saking Perumda Pasar Sewaka Dharma Kota Denpasar. Direktur Perumda Pasar Sewaka Dharma Kota Denpasar Anak Agung Ngurah Yuliarta nlatarang, panyemprotan disinfektan kamargiang ring Pasar Badung, kautamayang majeng krama sane rauh ka pasar sakadi pegawai, pedagang, pangunjung miwah pelanggan. Panyemprotan disinfektan puniki kamargiang pinaka pangupaya antuk nambakin panglimbakan virus corona taler pahan antuk sterilisasi pangunjung. Ngenenin obat lakaran panyemprotan kajantenang sampun anut sakadi rekomendasi saking Dinas Kesehatan Kota Denpasar, inggih punika sodium hipoklorit antuk komposisi 0,1%. Orang-orang atau masyarakat pasar yang ke pasar itu kita semprot dengan spraying disinfektan dengan obat sodium hipoklorit, demikian, dengan konsentrasi 0,1%, 0,1%, biar tidak berbahaya. Obat sodium hipoklorit ini sudah direkomendasikan oleh Dinas Kesehatan Kota Denpasar. Tiosan punika, makasami pegawai Perumda Pasar Sewaka Dharma Kota Denpasar sampun kaicen pawarah antuk nglaksanayang panyemprotan disinfektan ring Pasar Badung miwah Pasar Kumbasari. Selanturnyane, pamargi panyemprotan pacang kaselehin ring rahina benjangnyane, raris panyemprotan disinfektan lantur mamargi ring pasar-pasar sawewengkon Kota Denpasar. Wiguna, Bali TV.